Pini lake Somindar adang along po arni mate Father's Day arni lo. Bangso arni lake po aphan manpeng kachipi pen danglok do pulote isi ning kangsam anong-e setame chipipon thek asonte epo atum ko-an lone ning karongji. Lasi bangso po aphan man chipipon ra pini arni keme po mate Father's Day arni talondun iktha. Non po arni aputhak asapso chethan damlonang. Po arni ketalon cheng adim lake kedamtang 1930 aningkan Vosik niphai 19 arni Spokane YMCA mate Young Men's Christian Association ahin pensi England North West alongsi talonponlo. Lapen bangso ketalonpon cheng abangphu lake Sonora Smart Dodd pensi po arni ketalon pangchengponlo. Halabangso arni pen po arni nangtalonbom vangbomsi pini arni an abangke Somindar adang along anta po arni talonponlo. Langdamlo pulote so apirthe along ke-ongdung atum abangke po kave pen ajok hang ingtung ong setame kehang athai kave atum do. Lapen ke-ongdung atum abangke po akanghon kachechinine pen ajok methang apo along pen barjui pen aphi apo adung kepatebok damde pen danglok po pu anta kehang hel apuson atum ta do. Lapuson jongsi do pulote pini bangso po arni pen nanglitum ning chirui pen po akengri po adung dam pen epo aphan man chipiponlonang. Athe po atum akanghon kelong sungpik khangjang. Lapen po akanghon ephan epeklangkle. Bonta po atum amethang asomar akai kerengji aphansi matha pame lapen rimpi pame. Lasi po arni ilitum po akengri along damra man chipiponlonang. Mo elong pen kaike aphan damjui aphi ning kachirui pen esarti ibu keklo apor an abangke kederlo tahai. Lapen epo puthot chevang thuthedet tahai. News report, KTV News.